Mustangs, Camaros, Dodge Challengers. A very American fleet of muscle cars takes to the streets of Tokyo. As the drivers congregate at Tatsumi parking area, American car enthusiast Steve Feldman introduces himself, hoping to get a closer look. はじめまして、スティーブです。いつも動画見てます。知ってます？私のこと。知ってます。そうですか？ありがとうございます。これは RS ですね。かっこいい赤と、これでもストライプが入ったものが素晴らしいよね、これも。But as is common in Japanese car culture, these muscle cars have been customized and modified. バンパーもなんか SS のバンパーよりなんか書いてるんですか？なんかGL1 って言って、スーパーチャージャーがついてる、はいはい、もう一個上のグレードのやつがあるんですけど、それに切り替えて、でグリルだけ SS に戻してる。バンパーだけを。すごい。チャレンジャーですね。これ純正ですか？これって。いや、後付けです。いいですね。なんか当時の70年のなんか雰囲気ですよね。いい車ですね。赤と白のフォード GT。速いでしょう。速いです。フォードといえば一番なんか純正でもマフラーの音がすごくいいんだけど、これもしかしてさらに変わってます。変わってるんですか？じゃあさらにいい音出してるんですか？But having checked out the cars, Steve has one more question. できればね、ちょっと時間があれなんだけど、あとみんなの性格ここでミーティングしてるようなんだけど、なんか一緒にしません？いいですね。いいですか？These vehicles may be quintessentially American, but their custom paint jobs and LED lights are unmistakably Japanese.